Jog ar y spot. So, wneud yn siŵr bod chi efo dumbbells. Make sure you got a set of dumbbells. Neu wbeth tebyg i dumbbells, bod tynnu dŵr, tynnu ar bwyd, wbeth lle ydych chi'n gallu gwneud exercise efo. Total body conditioning, da ni'n gweithio bob rhan o'r corff. All over body workout efo dumbbells. Mewn i star jumps. So fyddech chi'n gweithio am 60 eiliad, 60 seconds work with 15 seconds rest, 15 munud yn gorffwys. Fewn i spin out. Mae yna rhai sections o'r exercise, da chi'n gwneud dau ymarfer mewn un. So you're doing two movements type in one exercise, yn gweithio ar yr un, yr un, un rhan o'r corff, ond muscles gwahanol. Y rhan yna. Side to side lunge. Iawn, am bod ni'n gweithio am 60 eiliad, because we're working for 60 seconds, da ni'n eisiau mynd mor gyflym, da ni'n eisiau mynd yn sydyn, da ni eisiau controlio'r symudiad. Iawn, slofi bob dim lawr. A forward lunge. Mewn i squats. So mae yna 8 exercise i gyd. O fel o'n i'n dweud, felly mae yna rei o'r exercise efo dau gwahanol symudiad yno fo. A da ni'n gwneud dau rownd. Mewn i leg swings. Da ni'n cleimio fyny'r ystol a dod nôl lawr. Dau rownd i gyd. A newid, quick change. Goes ar draws, take your leg across. A newid ochr, change sides. A jyst cynnysu rhan y top o'r corff breichiau'n ôl. Efo'r exercise gyntaf, gwch chi'n neud o hefo dumbbells neu heb. A fyny chi, iawn. Jyst byddwch yn ofalus os gennych chi dumbbells trwm. Just be careful you've got heavy dumbbells. A jog ar spot. So'r exercise gyntaf ydy star jump press. Iawn, so da ni efo dumbbells, da ni'n pwysio fyny fel da ni'n neud y star jumps. Da ni'n barod? 3, 2, 1, ffwrdd â ni. Pwysio fyny fel da ni'n neud y star jumps. Cofiwch bod chi'n neud o heb y dumbbells os ydych chi isio. You can do it without the dumbbells if you want. Neu gewch chi wneud o hefo dumbbells. Ond peidiwch yn mynd rhy wyllt, controlio'r symudiad. So fel da ni'n cicio allan, da ni'n pwysio fyny. Dumbbell nôl lawr, da troed i mewn, cicio allan, pwysio fyny. Dal i fynd, keep going. Da chi'n dechrau blino, newid o'r step out. Iawn, neb di sefyll yn llonydd, don't be standing still, keep moving, dal i symud. 3, 2, 1, jog bach ar y spot. Yr exercise nesa, da ni'n neud front raise, lawr i'r ochr, Side raise. Dumbbells i fyny o flaen ni. Ac i'r ochr. Barod. 3, 2, 1, ffwrdd â ni. Fyny i'r flaen ni. Ac i'r ochr. So frontal raise, lateral raise. Os da chi'n dumbbells trwm, gwch chi'n neud o efo un dumbbell, you can do it with one dumbbell in front, singles i'r ochrau. Un dumbbell i ffrynt, single raise i'r ochr. Jyst newid braich. Iawn, fel arall, da ni'n dod ddau y gilydd, allan i'r ochr. Front raise, lateral raise. Dal i fynd, keep going. Os da chi'n dechrau blino, if you're getting tired, change into singles. Newid ei singles os da chi'n dechrau blino. So mae'n gymaint o wahanol ffordd i gallu gwneud yr exercise. Even os da chi un dumbbell, neu os da chi dumbbells trwm a dechrau blino, da ni dal yn gallu gwneud y symudiad. 3, 2, 1, a stop. Nesaf, bicep curls, hammer curls. So da ni gafael y dumbbell, efo palms ni'n gwynebu mewn, so dumbbell curl i lawr, nesaf da ni'n troi nhw. Iawn, so close grip curl, rotation curl. Ffwrdd â ni. Close grip, rotation. So cadw'r penelin, keep your elbows in. Cadw'r penelin yn agos i'r corff. So fel da ni'n gwneud yr ail, da ni jyst troi y wrist allan. Troi allan. So, hammer curls, di gyntaf yma. Lawr, curl rotation i'r ail un. So, tynnu sgwydda nôl, pull your shoulders back, keep your elbows in, cadw'r penelin i mewn. So, da ni'n targedu'r biceps. 3, 2, 1, a rest. Y nesaf, da ni'n pwyso ymlaen o'r hips. So, pen-glin esgam, lean forward from the hips, breichiau syth lawr, close grip row, Tynnu penelli i fyny, nôl lawr, troi y dumbbells allan, wide grip. Barod, ffwrdd â ni. Close grip, troi y dumbbells, wide grip. Troi nhw'n ôl, close grip, troi allan, wide. I mewn, allan. So ar y close grip, da ni'n tynnu dumbbells i fyny, cadw'r penelin i mewn. Gwasgu top y cefn, dod nôl lawr, troi y dumbbells allan, Yr un un symudiad, so mond y breichiau sy'n symud. Iawn. Mae'r cefn yn aros yn syth. Mae'r coesau'n aros yn llonydd. Close grip row, troi nhw allan, wide grip. Gweithio ar y muscles cefn, gweithio ar y cyhyrau cefn, ond targedu gwahanol muscles bach sydd yn y cefn. A mae yna ddim mawr yn hefyd. 3, 2, 1. Stop. Da ni'n mynd ar y llawr tro yma. Floor chest press. So un symudiad i hon, y chest press. Da ni'n cadw'r hips i fyny. Pwsio'r hips i fyny. Barod, 3, 2, 1, pwysio dumbbells i fyny'r benni, a nôl lawr. Dod â dumbbells at ei gilydd yn y canol yn y top. Dod yn lawr, penelu i dwtsiad y llawr, push i fyny. Iawn, so gael penelin i dwtsiad y llawr, wedyn pwysio dumbbells a dod at ei gilydd, yn ôl lawr. Floor chest press. Dal i pwsio'r hips i fyny. Keep pushing them hips up. Da iawn, dal i fynd. Gweithio muscles y chest da ni yma. Deg eiliad, 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1, a stop. Da ni'n aros lawr, dal yn pwysio'r hips i fyny, ond da ni'n gwneud chest flies. So tro yma, da ni'n dal dumbbells efo'i gilydd yn canol, mynd â'r breichiau allan i'r ochr, nôl i mewn. Barod, 3, 2, 1, pwysio fyny, dumbbells allan i'r ochr, dod yn ôl i mewn i canol. Take your dumbbells out to the side, bring them back into the centre. Slight bend in the elbow, so just plygu'r penelin chydig bach. A nôl i mewn. Eto, gweithio rhannau gwahanol o'r chest. Working on different muscles in the chest. Da iawn, dal i fynd, so gyda'r chest dumbbells allan i'r ochr, so agor y chest allan, dod â dumbbells nôl i mewn. So we open the chest out, bring dumbbells back in. 5 eiliad, 3, 2, 1. Da ni'n aros lawr eto. Gweithio ar y tricep, tricep skull crushers da ni'n galw hein. Da ni'n cadw breichiau fyny, elbows up, traed y fflat ar y llawr. Da ni'n dod â dumbbells at y pen, push nhw fyny. Off we go, bring the dumbbells down towards your head, straight and back up. So cadw'r elbows i fyny, keep your elbows up. Iawn, so da ni'n cadw'r penelin i fyny a jyst sythu'r fraich yn ôl lawr. Sythu'r fraich i fyny efo'r dumbbell. Wedyn plygu, dod â dumbbell at y pen. Sythu'r fraich i fyny, dumbbell at y pen. So cadw'r penelin, mae reit uchel. Da iawn. Keep going, dal i fynd. Cadw control. Deg eiliad. Keep control of your movements. Slow it all down. Slow fe gyd lawr. 3, 2, 1. Da ni gael aros lawr eto. Cys da lawr lot yn y ddosbarth heddiw. So sit up, punch and top. Sit up, 1, 2. 1, 2. 1, 2. Off we go, sit up. Dal i fynd. Keep going. So, dod reit i fyny a punch i fyny at y top. Punch, na ni, da iawn. Fyny, punch. So cofiwch puncho pan da chi wedi codi rei holl ffordd i fyny. Make sure you do your punches when you're right at the top of your sit-up. 3, 2, 1, a stop. Rest bach, grafod diod sydyn. Mae yna rei chi wedi sylwi, mae'n siŵr tan coesau wedi cael ei wneud eto, ond mi fydd hynna gael ei wneud yn diwedd. Finisher bach i chi di hwnna. So, 30 seconds o rest. A da ni'n gweithio hynna nôl fyny i'r ystol. So, dech cychwyn efo sit-ups a gweithio nôl i fyny. A wedyn gynnu ni finisher bach i orffan cyn i adio mwy o coesau iddo fo. Ydy pawb yn iawn ar hyn o bryd, everyone okay? Pawb yn iawn? Da iawn. Iawn, so pan da ni'n barod, mewn deg eiliad, nôl lawr, sit up, a punches. Barod, 3, 2, 1, ffwrdd ni, sit up, punch. Cofiwch anadlu allan fel da ni y top. Breathe out at the top. Dal i fynd, keep going. So punches in the top. Deg eiliad, 10 seconds. Da iawn, dal i fynd, dal i fynd, keep going. 5, 4, 3, 2, 1. Triceps. So eto, yn symudiad lle ni cadw'r braich i fyny, cadw'r penelin i fyny a cicio y dumbbells fyny. Traed y fflat ar llawr, hips i lawr. Iawn, triceps skull crushers. Off we go, ffwrdd ni. Cadw'r dumbbells. Efo control. Penelin i fyny, elbow stays up. Slofi'r symudiad lawr, slow it all down. Nid gadael i'r triceps wneud y gwaith i gyd. Cadw control. Sythu'r fraich i fyny. Iawn, so cefn y breichiau sy'n neud y gwaith i gyd, y triceps. Deg eiliad, 10 seconds. 3, 2, 1, a stop. Aros lawr eto. Chest flies. Iawn, so dumbbells fi gilydd yn canol. Da ni'n dod allan i'r ochr, agor y chest allan. Eto, controlio'r symudiad. 3, 2, 1, bwrdd ni. Hips i fyny. Dumbbells i'r ochr. Nôl i mewn. Cadw llygad ar y ddau dumbbells bod nhw'n mynd allan efo'i gilydd a dod i mewn efo'i gilydd. Iawn, so cadw llygad ar y dumbbells, so sbio fyny, cadw llygad ar y dumbbells yn mynd allan a dod yn ôl i mewn efo'i gilydd. Da iawn, cadw control, pwysio hips fe reit i fyny. 3, 2, 1 a stop. Da ni'n aros lawr, chest press. So, gweithio ar darn arall o chest, da ni'n pwysio y dumbbells fyny. Barod, hips i fyny. Dumbbells, elbows yn twtio llawr, pwysio'r dumbbells i fyny. So push the dumbbells up. Okay, elbows to touch the floor, then push the dumbbells up. So penelin yn twtio y llawr, pwysio'r dumbbells i fyny a dod yn at ei gilydd. Bring the dumbbells together as we push them up. Dal i fynd. So, da ni'n gweithio rhannau gwahanol o'r chest. Da ni'n pwysio i fyny. So, jyst meddwl bod chi'n gwneud press-ups ar llawr. Da ni un o'r un peth efo dumbbells, ond bod ni'n pwysio'r dumbbells i fyny. Gweithio rhannau gwahanol o'r chest. 3, 2, 1, nôl i fyny ar y traed. Back up on our feet. Close grip row i wide grip row. So pwysio, pwyso mlaen o'r hips, cefn y syth, soft knees ar y coesa, dumbbell grip, close grip row, dumbbells i mewn, troi nhw allan, wide grip, close grip, off we go, ffwrdd ni, close grip row, troi y dumbbells allan, wide grip. So mond y breichiau sy'n symud. It's only the arms that are moving, so ni'n mynd pwysio mlaen o'r hips, cadw'r cefn yn syth, keep your back straight, soft knees. Iawn, sbio mlaen ar y llawr, tynnu dumbbells i fyny. Nôl lawr, troi y grip, troi dumbbells allan, tynnu fyny. Nôl lawr, troi nhw eto. Iawn, so da ni'n gweithio ar y rhan yma cefn a top y cefn wrth wasgu y shoulder blades. So you squeeze your shoulder blades for the closed grip row. And you work more your lats on the wide grip. A stop. Dwi'n joio hyn gormod o fanna. Hammer curls a curl rotation, so hammer curl i fyny. Fel da ni'n mynd lawr, da ni'n troi nhw wedyn. Rotatio dumbbell ar y ffordd nôl i fyny. Off we go, elbows in, hammer curl, rotate. Hammer curl, so da ni'n just troi y dumbbell fel da ni'n codi fo. We just turn the dumbbell out as we raise it. Up, troi. Hammer curl, rotation. So da ni'n cadw'r elbow i mewn, hammer curl, a just troi y llaw yn yr ail curl. Iawn, elbows yn aros mewn, so da ni'n swingio. We don't swing. Cadw'r elbows i mewn, swydda nôl, curl, rotation. Cadw'r control, iawn? Os di dumbbells chi rhy drwm a da chi'n dechrau swingio, gwnewch single arm. Iawn, slofwch chi gyd lawr. Iawn, dwi'n eisiau gweld chi swingio corff. 3, 2, 1, stop. Newid dumbbells. Front raise i lateral raise. Iawn, dau exercise ar ôl. So dyna ni front raise, side raise. 3, 2, 1, go! Up! Fyny o flaen ni, allan i'r ochr. O flaen ni, i'r ochr. Os bydd dumbbells chi rhy drwm, gwch chi wneud o fesul un, single arm, neu os gennych chi mond un dumbbell, if you've only got one dumbbell, just lift one with both hands, and just change on the lateral. Iawn, so ddau fi gilydd. So gweithio rhannau gwahanol o'r ysgwydd. Working on different muscle areas of the shoulders. Tri, dau, un. Jog ar spot. Un exercise dwytha, star jump press. So gewch chi wneud o hefo dumbbells neu heb. Iawn, so efo dumbbells, dumbbells i fyny. Star jump a pwysio fyny. 3, 2, 1, go! Neu os da chi eisiau heb y dumbbells, un o'r un symudiad, chi'n pwysio fyny. Da iawn. Os ydych chi'n dechrau blino, if you're getting tired, just step it out. Just camu'r ochr a dal yn pwysio. Fel arall, da ni'n neidio. A pwysio fyny at y top. Da iawn pawb, dal i fynd. Deg eiliad, 10 seconds, up. 3, 2, 1, a stop. Gafel diod bach sydyn, grab a quick drink, da ni heb di gorffen eto. We haven't finished yet. Da chi wedi sylwi, oedd bob dim o'r west i fyny yn fanna, so da ni'n gwneud 5 neu 6 gwahanol exercise ar efo dumbbells a coesa. Iawn? Ond, da ni ddim yn gwneud gymaint amser arnyn nhw. Da ni mond yn gwneud 30 eiliad. A 10 eiliad o rest. Iawn, gafel eich dumbbells. Beichio syth i lawr. Da ni high knees i gychwyn. 3, 2, 1, off we go, high knees. Deg eiliad, 10 seconds. Tri, dau, grab a spot. Y nesa ydy forward lunge, forward lunges. Cadw dumbbells i fyny o flaen ni. 3, 2, 1, go! Mae dumbbells yn aros i fyny o flaen ni. 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Traed, traed i'r ochr. Turn your feet to the side, outwards. Sumo squat. Dumbbells yn aros o flaen, breichiau syth. 3, 2, 1. Lawr â ni. Cadw pen i fyny. Keep your head up. Lawr. A nôl i fyny. So chest allan. Picio chest allan. Troi y traed allan mwy jyst tyrgedu tu mewn i'r coesa. So just turn your feet outwards a bit more to target the inside of the legs. 3, 2, 1. Stop, jog, grab a spot. In and out squat jumps. Then ni'n mynd in, out, in, out. Barod? Mewn. Mae dumbbells yn i mewn fel ni'n mynd allan. Dumbbells on the inside as we jump out, on the outside as we come back in. 5 eiliad. 3, 2, 1. Cadw coesau dumbbells fel mewn o'r ochr. Feet together. Calf raises. 3, 2, 1, up. So blaenau, top, tip toes. Gweithio ar y calf muscles. Dal i fynd, trio dal o. Dal on the top, hold it at the top. So stay on your toes, 5 seconds. Dal o, 3, 2, 1. Shake it off. So in a squat position neu deadlift position, dumbbells ar ochr, dumbbells on the outside. Da ni'n mynd lawr, so the narrow squat deadlift. Cadw pen i fyny. 5 seconds, 3, 2, 1. Fedrai'm gorffan y sesiwn heb wneud burpees. So dumbbells lawr, dau rownd o burpees, two rounds of 30 seconds. Barod, off we go. Full burpee, chest to floor. 10 eiliad, 10 seconds. 3, 2, 1, jog ar y spot. Un set arall, one more set. Dwi'n bod yn ffeind yma, chi'n gadael chi rest in between. 3, 2, 1, last one. Off we go. 10 eiliad, 10 seconds. Big push on. 5, 4, 3, oh, 2, 1. Last stop. Bach o llais yn un amser. Da iawn pawb. Gael gwynt yn ôl. A ni fewn i stretches. Wff. Side lunge stretch i gychwyn. Anadlu mewn trwy'r trwyn. Deep breath into your nose. Allan trwy'r ceg. A newid ochr. Coesau syth, lawr at y gwylod, twtiad y llawr. Cadw coesau syth, y fyny stretcho cefn y coesau a'r hamstrings. Wedyn da ni'n dod draws. Reit rownd i'r ochr arall. Lawr y gwylod. Fyny. Mi tri ochr yna. A'r ochr arall. The other way. Up. Lawr. Draws. Unwaith eto. Fel da ni'n cyrraedd y top, push your hips ymlaen. A sefyll i fyny, un goes o flaen llall. Cadw coes cefn fflat, yn syth a troed y fflat ar y llawr. Just pwysio ymlaen. Sgwydda nôl. A newid. Cadw balans. Un goes i fyny. A newid. Ac i lawr, dwylo o flaen ni, da ni'n agor y chest allan. Ac a twist bach ar y cefn. Dyna ddwy fraich efo'i gilydd, both arms together, allan, nôl i mewn. O fanna wedyn mynd â breichiau i fyny a drosodd. Take your arms up a rownd, reit rownd. Last one, i fyny a drosodd. Da iawn pawb, di pawb yn oce? Okay? Pawb yn iawn? Diolch yn fawr i chi gyd. Treat nôl.